samung tangmani rangmaya samungni rang sanayei samung tangnayno rutuk lajak lebaro khar thangka lebarongni payment rang tuyei dolai hangkor mono khumpui kamiwo tongnai donmoni tripura tabuk rutuk lajak samung khlainai lebaro domoni tripura no bini nogo thangi rutugui laikya koktoma chire sukrubui sawi manka samung khlainani hnei tlangmani kwbangma sikla rongno domoni tripura dormonogor baitei bishalgor rkhak phiaba sikla rongno asuk samu khlairmani yagulo rangtui kharthanga lebarongno rangliya kebuniba salchitham kebuniba sal chibrui kebuniba salchiba asuk sal kolok samung tangmani tabu yak buksa samungni rangmaya anglai rutuk laja samung tangnai domoni tripura no kamio thangai kamini chodren thanibo bichar sanai lakha samung khainai lebaro o khumpui kamini chogdri samung khlainai rongno kogrkha phainai chichuku salmaribo domni tripura no kamio ringai lebarokno je phemlogui rang nahare thangmani kharmani grang kiphir nani hnei gosika tei koktomani bisingtei sawi manka domni tripura abo samung chaya khlaimani wasiya waniya waribai obo haikeno sikla rongno phemlogui samung tangroi rangtei khajak obobai wasiya bini sikango obo hai patimu ungja yaglo samung khlainai lebarok no rangnani hnei kok samani bai chaudhary ni kok manai borok kipilei phailekya paithago samung tangnai domni tripura bai samung tangnai ro kokdungni bisingtei kwrungmani bai bomhai khlai domni tripura behave khlaikya eba lebarong no bomhaike kok saka khainai di chirima pliwo लेबर आया ini harus 150 saya permen nanti rodo na yang bono nung bas ro jaga total bini permen nang rodo jak dan hajira asle bo total bas mantha sabo mo pari bok chawang nei pari mo honano rang mase tong ara 150 ta mane tong rodo na yang he u ara go total bas ro dahi mani je sabo total bas rodo na mo pari na ha bongni permen bini permen du jona nang rodo jak du jona ni baso du jona bas ro khala 8,000 kholjang bongni hisa khakra 7 dinni kaisa 650 kaisa 700 kaisa 700 টাকা kaisa 700 hisa khai dara eh buju sabai aha bok bongni aro bisikre filakha u cherok nang khai 450 450 aro rozona 450 to ap suruk to kokor oi khana garana asur ya rosi hornai obo ang bong no ni mor ang roi dogo jepong obosen arega kamu juga satong ane lebar bang jepong nai nokjaga sairo rin satong kuno ang obo ang oya rong na khatogano kuno ang obo kiriya sairo rin sa kuno toka kre janjan nangkai janjan ta kogbo ekta borong nei bisas korto tongo bujira bo bisas koroi satong ang kiriya bono kuno toka kre to bisa kota nu kaisa ai lebar ko kham susable kam khai manaso ebar kham susaya jani bebar jan obo jan lebar samane jan ang hojak jan obo system tongo bo sia tironam jan ang bone bini kam khai mane ang bono sata se patero 3 din utong 2 din utong 4 din utong poko ni rang lakundi hinang bo bakha bisat bini ke hol chaya satong sakam bung tong sakam samanon sai tongbo ang kiriya bele memo sari hinan ana police ro langtong la faitong dokana kang 10,000 thana gu suroi bang toyok nai ang hotam thuya khaite sato sariba ang kono kiriya ngotirono thana ni kokya khana kara akai cher no bo kom be rai ro gadi play ang mojiro ya ob bini bepa ya ang mojir japong khana khai ngong nai ne ni jin thong ang ro ka kok japong ang bo go jitong nang rang ro yang bi bon se ta bo tama or jana ta dunia bor kam khai sago dunia bor ongo ojago bo se bisi thar sarmo jogo satong ai satong sadi nuje lebarong sago mele joto lebarong ni jotorang bon se ro dakhi nai bo mata khara kongno sa ne sa ja o kongno lebarong rang joto ro dani sa bini rang boksang ni 8,000 rang holja waisa 4,100 holja jani manthai jani jang pokoi ni aro pare ni aro bo 4,050 টাকা বছর মানথাই আমার 4,050 এ আমার 450 টাকা do 400 obo to 400 500 obo to je kono kam de phung turgo obo aro 2-3 দিন কাম খাইমানিন obo সোমবার হাকাই আংরো না হিন্দি তঙ্গ না বিন হাকো জানমান ফুরফুর যে ফং তামবো অজাগা তামবো টেনশন আসু টেনশন অজাগা সাতো মিয়াবো বিনি রাং নবো হনা হিনো 11 হলটং হলদিন ইসা
hol ani guta bo sagai ro kuno bepari yang kibu kriya dara labolatiya saido din sa kuno beral kore ai nung musa ek কথা মুসান কিরিয়া ফেলে দা সাদে kuno beral kore sadin sa dokana kana romela phato sadin sa আর নং পুলিশ ন রাং 10000 এ অকশনে ফেলে ang yok thong yo charjing phujel phung thong ang jane jan binir oi pekam lebar ang de phong ne oi bojone bo tama tot ko ja alla nung bon orang roi pejak ai obtike lebar nin lebar no dugale ro bon tais khai tong hongkai ai bon nisoi mathe prang bele bo tama spekta soro bose ta sungo bose ang siu bini bakhani bukhuka kutui bakhaka taya sadin sa kok bigi sanaya sadin sa